Gaga amai ulih pulai ke rumah panjai Enda sabar amai ka betemu enggau apai indai Ngemai manuk tuai Kuih gawai penuh kantung bahai Ai pengayu kitai kena betundi bebuti di ruai. Oh di rumah panjai Mayuh bala ngelambai Oh ngamat penatai Rindu meda aku datai. Mih ari rumah Utom Nanga Uyau Lemanak meri selamat ari gawai ari gawai gayu guru gerai nyamai oohh. Ok, aku minta ti rumah ngatur enggau tau mai bala pengabang nurun enggau bala ke betabuk nurun ngagai tengah laman kin indai bini ngajar ngajar tu pengabang tu tuai pengabang dua iko tuai pengabang tu diatur. Tambahka bisi sapit kedua jadi siku tu ari ari kapit sama juga tapi sama sama mega jadi dua iko kitai ditu. Kitai sekali tu gawai taun 2025 tu amat betuah kitai sekali tu peda aku. Semua sigat-sigat semua bajik-bajik magang. Okey. Ni rumah rumah mai kita ke mai kita ke Kita bini, ni dia bini. Enggau kita bini dulu. Dia ke ngajak kitai wakil indu. Ngai nyadi indu anak. Laki sapa perin? Ah laki yang perin cun. Ah sudah jadi. Enggau ti rambut lah. Enggau basa ti besai aku minta ke rumah mai bala ke meda nurun ngagai tengah laman kin enggau bala ke bala ke betabuh nurun. Diatu kitai ka belabuh mutar ka pengawa kitai, kitai nurun ke baruh ngagai tengah laman kitai kin. Kitai nurun ngagai tengah laman din agi kitai ngusun baru ngusun bala lalu lalu ka niki. Kita nurun nurun chara bebas jadi perlu kita bekabar. Nurun chara bebas aja dulu. Bebas saja tu nya. Ha? Turun bebas saja. Ah bebas. Din din maya din lagi. Ya ya. Okey, ngam. Bisa baca lah. Baca. Boleh baca lah. Enda ka angat ti wai. Napa perintah ngajat? Ha? Enda ulih, ulih patung. Minta tuai pengabang enggau diri gawai kitai. Kita Ha? Oh ya ya. Okey, rentas tu. Diatu tuai pengabang ngetas muai. Okey, kita terus ke perjalanan kita. Terus ke betabuh. Sik sik. Ah kaca. Ada rau. Ada rau. Sik cak. Sik. Okey. Okey. Oi. Ah, ni boy. Okey. Tukang tabuh terus ke betabuh. Minta apa tulis itu ngajak tuan kamera itu. Sekali lagi kita enggau basa ti besai kena kitai ngemun ke rarau kitai. Sekali agi aku ngangau ke pastor kitai baru datai agi semua kitu besampi dulu. Dalam semua pengidup kitai deh lalu nya masuk dalam culture kitai ketegal utai nya ulih masuk ngagai pengawa Kristian. Jadi aram kitai besampi kitai nyerah ke pengawa kitai sepanjai ngemai tu ngagai Allah Taala. Apai ti di serega ngurus penama nuan ngemai tu kami datai ngagai nuan kami ngengkah ke semua pengawa kami Tuhan ba mua nuan taja pan tu siti adat chara idup kami bansa diau ba menua Sarawak tu kami beterima kasih Tuhan laban pengawa ke tu gawai ba bansa kami agi agi ditan agi dipejalaika ba bansa kami. Kerandau kami utai deka dikereja kami Tuhan awakka nya. mai berekat enggau pengidup ba tiap iku kami. Terima kasih Apai dalam nama Apai, Anak, Roh Kudus. Amen. Oha! Selamat lemai, selamat hari gawai gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Kena ngepun ke program kitai baka ke lemai tu, enggau basa ti besai aku ngangkat ke tuai ke pengelalu ngagai ketuai pengabang kitai bala bala pengabang kitai baka ke lemai tu. Enggau basa ti besai aku ngangkat ke tuai rumah. Ni tukar cas, ngai ngindah cas tu. Ha, ngai ya. Semua kepala ke bisi datai ditu terubah tu aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai laban iya ulih ngempung kitai mayuh datai ditu enggau selamat. Kitai ulih begulai ulih betemu ba rumah panjai aku di Nanga Wiau ditu. Nyadi enggau ati ti chukup gaga enggau ati ti chukup rindu aku nerima penatai kita mayuh ba rumah panjai tu laban penatai kita ke pulai kitu nya Iya nya ngabas kitai serumah abah rumah panjai Riau tu nyengka bisi lama udah ninggal ka rumah panjai tu bisi nya setaun bisi dua taun kini udah nadai tang diatu kitai ulih betemu ulih begulai. Tabi enggau basa aku ngagai tuai pengabang iya nya apai Kika kitai meda meda bisi ditu ba mua kitai ditu. Enggau datin iya enggau bini iya sendiri. Tepik agi peda penyigat orang. Aaa munyi ko orang tadi chukup sigat ku iya baka entu jukat aaa ngerebang dalam petang. Nyau lintau-lintau baka entu buyu nunang bini orang. Penyigat iya. Au sama-sama. Lalu aaa terima kasih ulih duduk. Kedua lama udah enda datai kitu pebisi mega ditu. Agak iya enggau datin iya mega. Be semak agi enggau datin enggau deka ngembar iya. Be berimbai seduai iya. Peda ke nyigat mega. Tau. Aba sigat ku enti suba enggau bujang ku iya. Tebul deka baka badang. Aa sigat sigat kedua iga kering. Au ngam amat. Nyadi ke tuai pengabang kitai baka ke sehari tu. Terima kasih serta tabi basa ngagai seduai. Udah ngiring bala mayuh. Nyadi aku pechaya. Begulai makai enggau kitai begulai rami. Nya alai rami meh kitai. Ooha! Ooha! Ti kitai gaga, Tuhan Allah Taala ka nambah ke pengaga kitai. Anang kitai ati ati tusah iya ke bisi mai penusah leka belakang tang diatu kitai tadi nyimpan ati gaga dalam runding kitai. Nyadi aku pechaya bala anak kitai ditu iya nya tadi sida datai ti datai pia aja tang sida mega datai mai duit mai ringgit mai pemakai ke dirup kitai mega. Dalam taun 2025 tu, enggau ba taun ke deka datai tu ila, mayuh utai ke lebih agi manah deka tebantai ba pengidup kitai nengah hari tu. Amin. Au, Kitai ditu nya mayuh baka tuan mayuh. Cikgu mayuh ditu. Orang ke kereja sebelah opis perintah mayuh. Nya meh berekat iya. Sida nya. Mai pemansang ngagai kitai. Taja kitai ba rumah panjai tu, kitai nadai penemu, nadai tentu runding ke ke bisi pelajar tinggi tang anak telesak kitai nya ke orang ke dudi hari deka ngangkat ke nengah uyau tu. Aku pechaya orang ke dudi sama bela mega rindu deka meda nengah uyau tu terus mansang. Arap ke orang ke dudi enda ngeleka rumah panjai ke ditu. Kitai. Kelimpah ari nya tadi bisi orang bukai nyudah nambah ditu. Ari Sabah bisi udah datai. Au, ari Bengkulu bisi mega enggau kitai ditu. Nyadi rayat Uyau. Au, nya pupu bansa. Bisi meh nya bansa Cina bisi, uhh bisi meh nya bansa uhh enggau kitai ditu. Bansa Siam. Bansa Siam. Terima kasih. Uhh Bidayuh bisi ngejaga aku kitai udah mupuk bekaul. Bekaul kitai baka ngerembai baka nyala. Diri semenua tauka diri serumah tang diatu kitai nyadi bisi kaul ke besai ngagai orang menua bukai. Arap ke menua Uyau tu ila terus maju sida ke bisi pemandai bisi penemu. Menua Uyau ditu sama besaup enggau kita tau ngambika kitai enda tinggal. Ngambi kitai ulih nitih ke singkang tauka singkang orang tauka kitai lebih maju ari rumah panjai bukai. Nya utai ke kedeka kitai. Laban suba kitai ingat munyi ke aku lemai kemari pengawa kitai suba bumai, bumai nanam padi. Enti nadai padi parai ku jaku lepi. Tang diatu nyu berubah. Kita pengidup kitai nyu numpu ngagai pemansang ba nengeri. Kitai nyu nemu buah keruang tau nyadi beras. Kena berubah penemu kita. Jual ba keruang, beli ke beras. Ha. Nya meh chara pengidup ke baru. Utai nya berubah. Nyadi aku pelaba orang ke ba aaa nengeri mega bisi lebih agi penemu, lebih agi minta dalam mansang ke rumah panjai kita. Au nyadi ku arap aaa sama bela udah ngena baju ke mana-mana. Baju lawa-lawa nyu gap magang nyu ka sarung ku deh peda bala keda tu nyu siga-siga magang. Aki ne indu baju bajik peda ku. Siga. Kena sigat. Saya lah baka sida kunsil dulu lupin mayuh sida iya tadi licin-licin pala. Nya style baru. Mayuh orang ka rindu pala licin. Manah mega nya. Nyadi aku meda kita tu tadi udah gap-gap baju semua. Bisi ga berubah mimit asai ba betingau tadi. Nyadi nya nunjukka kita bisi pengerindu. Pengerindu ka ngintu gawai tu. Jadi taun ke udah arapka kita nya tadi. Ditu kitai lemai satu ari bulan enam baka ke lemai tu. Nyadi. Awak ke masa kitai enda temasau, kali agi aku ngangkat ke tuai pengabang kitai ke taun 2025 tu iya nya upa aku apai Rika mansut ke sereta dua jaku ngagai kitai serumah baka ke kali tu baka ke lemai tu. Enggau basa kitai ngangkat iya. Au, terima kasih. Terima kasih. Meri sama lemai ngagai kita serumah. Au pun tu nadai jaku mayuh dan sungai dah meri terima kasih ya. Oh ha. Ah, kena ulah berku. Ah, mulai selamat lemai, ngagai serumah. Mulai besai-besai terima kasih ya. Ngagai pengiruh kita ini, nak sama kita kita pula. Pula putih makai pula aku. Ngena baju lawa-lawa makai aku tau. Ya amat. Terubah ya tau terubah ya kau tak kata deh. Laban menua kena juga tau kan dia. Mina ngabang ke asal aja. Aku ngabang minta ampun tau. Taja pia, kami deka mayuh. Meri selamat Hari Gawai, gayu guru, gerai nyamai, kita lantang senang ba menua, au sehari tu kita meda rami magang au. Pemai aja aku tu. Hari pagi, hari hari siang tu sampai pagi ila ulih aku tu asai. Terima kasih. Okey. Ngagai rumah panjai Nanga Uyau tu Uyau Lanai Anyam Tikai Selai. Apai Sidi. Kecas, kecas. Okey. Dayak meh kitai serumah tu. Aku tu nyu jaku nama nya meri ampun dulu laban lemai kemari bala anak ku bala aku kena scam. Mun scam jaku orang putih nama jaku Iban scam? Ha? Kelalu kena tipu. Lebuh lemai kemari aku nusi dulu lemai kemari kami menyanak nyau raun ngagai rumah sekula lemai lemai baru datai lemai kemari nya raun ngagai siti getah. Masa ruai tu peda nadai siko orang. Nya kini ku orang tu kan nadai datai nadai meda kami. Kena tipu. Dia nya mandai kami nya datai kitu pukul semilan nadai agi meda orang. Apu. Kami tu aja jadi pengabang pia. Nemu deh nama kebuah kami kena tipu. Rupa-rupa nya jaku Melayu. Sebenar nya aku meda bala kitai tinduk magang ari pukul empat ngagai pukul 12 tinduk magang tungkai tinduk magang. Kami menyanak nyau pukul 12 kemari. Ka bisi nginyit ati dah laban selalu nya nama iya cuti kami raun ngagai menua menua ribai menua Jepun menua Korea menua Indonesia. Sekali tu kemai bala anak ku lalu ku suba selalu selalu nganu orang ku suba meda bala sida meda meda sida serasan sida bisi electricity din au bisi ku sida iya ai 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 sungai bisi megang baru sida ka mai suba agi mit enda nemu utai tu laban ku ka mai ila pulai kitu ngambi ngelala ni ke ibu ni ke aya tapi Nyau tusah ti amat laban iya ba ba KL din. Okay, so anak tu tuai. Okay, uh, uh, kedua bukan angkat ke anak kedua. Kam Lina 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 Stephanie. Ni ake cuba madah ga makai anak Cina. Lina Stephanie. Nadai nama kita Iban. Kita ngachau. Okay. Ha, ada bukit ada nanya ya. Okay. Uh, ke nombor tiga. Nombor tiga nya ake anyi nya baru mangkat ke. Udah wei ko baru ingat da apai indai. Ake ini kitai nya. Tau. Anyi. Ha anyi. Ha? Ke nombor empat John, John Jemiru. Nyadi John Jemiru tu laban deka tuai ke ari Melanau. So aku meri sida nama ari Melanau lah, John Jemiru. Okey. Uh, usu sekali uh, orang Korea. Come come. Come on, come here. Uh, introduce yourself. Come come come. Nearer. Kita perlu dia, kita perlu dia yang kilang dah tutup dah. Okey. Nama iya Lajang. Lajang, angkat kaki kami Lajang. So, nyo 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 nusi diri empu anak empat-empat iko nya kereja enggau Petronas, siko geologist, siko accountant. Nama nya orang orang narik kabel, kabel nama nya 5G, Celcom, Telekom, Unifi. Pula ngagai SMK Tinggi Kedit. Ini sigi ke diak nya ba betul din. Selalu nya kitai ari Lemanak tu kiruh orang ngagai SMK Lubang tu ataupun Kelili. Kami enda jual ngagai sigi ke diak din. Apu anu sekula baru. Sekula baru weh nya. Tanjung ba kiye sebedau tanjung nya nemu nama utai ngaga orang ngemin. Miring dulu. Miring indai ku aku bisi mai piring engkah ku dalam. Tu lebuh ku tidur malam nya aku bisi mimpi betemu enggau apai jauh. Peda ku iya siku siga-siga ngiga rumah. Nganu ku iya. Engkang ku diatu. Wena ulih tu ngena chara nya semayang nya. Sebenar nya mayuh utai udah terjadi lebih agi ngagai indai tuai ku. Aku cerita ke mimit bisi penyakit nya. So semayang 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 enda nemu form operation nya udah sign. So sebedau sida iya operate ngena kerita mula-mula indai tuai ku aja ngena kerita. Beras. Beras sama mana? Lebuh ari atas. Datai ba baruh nya. Tak beras sama mana? Beras. Apu. Ti kelia ka rami bekubat nya. Nya takut. Ukai ukai sekali aja. Sampai bedua kali. Aku enda arap iya tak pecaya ke. Ambai ku beras nya. Simpan aku. Aaa apu manah tu manah. Sebenarnya jai. Iya ka nguji kitai. Nya metu mai kitai bala kitai. Enti kitai nadai penemu munyi ke bisi bisi ba dalam bible semayang semayang Lord's Prayer ku orang putih. Pastor selalu nyebut iya munyi ke Apai kami di surga kudus meh nama nuan datai meh perintah nuan. Jadi meh peneka Nuan di dunya baka di hari. Ampun penyalah kami, baka kami ti Lalu ngagai rumah lama atas dia, tapi ari aku ujan meda aku. Bisi nama nya aaa rumah tebuka ku ku jaku Melayu. Semua datai ke mega ne kitai makai utai nama ti bisi lah. Aaa start hari nyin dulu kitai amin. Aaa start hari nyin dulu. Aaa pun hari nyin dulu. So semua dipinta datai gin ah. Okey. Ila enggai mai wong kita ila nama orang ngai ngaban aku enggai ku. Enggai kita. Enti ko datai kita ila enda aku celebrate enggai ku. Nya nya nya. Narit aku lala lama nya. Lebuh aku bayar ngagai laki enggai kan. Lasi ku nya nakal orang. Ha? Yang sini tu ujan tu udah jalan ke kita eh? Ya? Ada nanggur? Oh, oh. Okey, dulu kan kita eh? Hmm. Iya minta orang ke bulih hamper nya ngaga persembahan. Wakil. Tiap bilik mesti bisi siku wakil. Kita ka belagu kah, laki bini pasangan belagu kah, ka bejugit kah, ka ngajat kah, pemandai derempu matai ke bakat derempu ditu. Iya pasti kita mesti bisi persembahan untuk ngambil hamper. Kaunter meli tiket dibuka ditu, ulih meli harga yang tiket bertuah seringgit, yang tiket bertuah bernasib RM2. Tiket bertuah iya nya uhh siko sepintu. Siko sepintu meli iya. Reti nya bisi uhh kira ke tiket bertuah tu iya nya enda sigi bisi bulih. Bisi bulih. Tengah enda bayar seringgit. Nyadi tiket benasib iya nya tau meli mayuh. Tiket benasib tau meli mayuh. Nyadi price iya bisi bisi bida lah. Kati tiket betuah uhh lain agi grade lain agi tiket benasib lain agi grade. Nyadi nya alai baka nya ku iya. Uhh bisi ukum mega tiap pintu. Tang iya mesti dichabut tiket betuah. Ok. Tuai pengabai tu iya empu pengawa. Tu enggau tuai enggau tuai sedia empu pengawa tu. Bisi? Nadai agi? Udah? Ok kenyang meh. Am gambar kita dulu teh semua kita tu.